Te hétolla de asé, añárar de asé, ziín ARSA tonzim ókkol asé, Allah dile iín hono húciyar, iín hono de asé ki nohó, ar nasutur manúic no, Allah dile iín de asé ki nohó, eçé murar bútore tákite tákite de asé, taráttu de asé demak knowledge ar bari giyé goi Allah dile, tará de asé ki nohó, lorai goitté goitté de asé, taráttu de asé beggún. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar zeddugur Rohingya báiyain asó, beggún gom asó buli acá gorir. Alhamdulillah, añí Yunus gom así. Decót mazé hár zaga zaga Rohingya añárar báiyain tokolifot mazé. Allaye beggúnore sóhi salamot rakók. Hár báiyaindóre añí Yunusor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán ki hoitó saidde buli hoilé, añárar uggwá macállah bái de asé, Kadibilla bái de asé ki nohó cóhid óiye Allah dile. Toi añár torfóttu hás gorí óre ze elakar bái, hé elakar maincór foijjonto añí salute gorí, hé elakar maincór foijjonto cúkuriya gorí, hé elakar maincór foijjonto de asé ki nohó salam gorí añí. Toi zindigi bór añára ítaralla dua magat táikkum. Añára zotodin así, añárar fuain zotodin zaibo, zotodin Arkan táibo incállah, Arkan to hámaka azad óibo incállah. To Allaye to endilla cóhidilla buli óre jonnot kúla, jonnotor Ferdous ziyán asé, ala darajar jonnot, yían kúla. E mujahid báiyain ókkol, añára ziín bidecót mazé así, yían añára bicí bot kuwailla. Hás gorí, éilla gorí arzu gorí baade yó añáráre Allaye kobul no goré. Aijja hé mujahid bonibálla, hé cóhid óibálla. 91 or mazé training dilam, Arkanor zobinor mazé cóhid óibálla, lekin nosib nái, cóhid ói no fari. Ehón thaim giyé goi, thaim guzori giyé goi, ehón loiyóre age loi bicí bec kom ói giyé goi de hísabor uore. Ehóno mone hoó de Arkanor zobinor mazé zaiyóre ekká cóhid óibálla. Arkanor zobinoré cítanot loiyóre, engori cítanor mazé loiyóre, héçe zodi cóhid ói faillé yó, Arkanor zobinolla, nizor maa boinaindolla, tarfore yó ekká cánti, tarfore yó dillán cánti óito, dillán sukún óito, tarfore jonnotot zaitam boi. Aijja añárar kualor mazé nái. Toi ziín ehón héçe Arkanor zobinor mazé cóhid ór, hás gorí fura koumolla, tarár bicí cúkuriya, taráre añára foórai no faijjum. Zetará kurbani gorér, ar zetará hátiyar dóriyoré, zetará mukabela gorér, Buddhist loiyóre, añára taráre, tarár cúkuriya ada gorí zindigi bór kul gorí no faijjum. Añára de asé ki nohó, tará de asé ki nohó, añárar dhoóñr ekkán ehsán, añára zindigir mazé búli no faijjum ítarar hín. Toi hokkán hotá hoitó saidde ki buli hoilé, RSO adda ARSA zindigi bór ettefak óibálla hoi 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 guzoijjílam. RSO ye ze zulum goijjé, zero point, zero lainor mazé Bangladecót, héndilla. Tarfore yó de asé ki nohó, guzorat aiccílam ettefak óibálla, maincóre zulum no goríbálla. Lekin ehón buzídde, zibá kolim, zibá kolim, zibá tuáñra kokolim bóli hoó. Toi híba loi añára loi eçé kuwáti aiccílam de hísabor mazé, Saudi Arabor mazé. Toi híba eçé ziín zalim accíl, híbar bútore ziín zalim accíl, ín añára eçé no dekí, Saudi Arab no dekí. Lekin híbar bútore ettó zalem asé de, híbar hotáttu, híbar boisottú añára buzí faijjí de híba dhoóñr zalem. Toi añára dekídde, zodi fílor mazé RSO-r fuain óileyo, héçe RSO-r zodi ze kolime kolime zodi leit gorédde óile, zodi leit gorédde óile, zodi hín zodi fúnedde óile, tará honódin de asé Arkanor mazé Arkan azad goríbou de héçe, lekin tará saiccáiye óit no fare. Ar tarár zoriya óibo de yían no lage. Toi kiyólla bóli hoilé, aijja ARSA zedún asé, hédun mani five double, four double, five double foijjonto ói zaito manúic. Toi tará RSO ye mumikká zaito no de. Toi aijja foijjonto RSO ye Bangladecór mazé party raái diyé maincóre zulum goríbolla. Toi ziyán de ki asé, Laldiya asé, ehóno héçe aijjó zulum gorér, héçe de asé ki no hoó, kessú kessú maincóre de asé dóriyóre háñza felér. Zin ARSA support gorér, zin dabai tabai goríbolla de asé ki no hoó, Bangladec aiyé ARSAr fuain, híinoré de asé háñza felér, híinoré mari felér. Aijjó dehá zar de héçe kessú commander gom asé de, dehá zar kessú commander asé de aijjó Kolimbar héçe hóbor diyóre, manúic uggúa dóri félaiyé, mottor Kolimbar héçe hóbor diyóre, Kolimba ye de asé ki goré, íbaré fúrai felaito. Kiyólla Kolimba bútore jahil asé de tolla, Kolimba óilde zalem. Zalem dehá tolla de asé ki no hoó, hámaká ite, añára itar boyes ottu, itar hokká boyes faiyé de, kintu buzí faijjé de asé, ite manúic dhoóñr zalem de yían. Toi ite óito fare ARSA re foijjonto de asé follot dhubo de yían óito fare. Tarfore de asé ki no hoó, ziba Ibrahim asé, añára beggún uggúa ói zaile bála óibo de ziyán boyan der. Híba Ibrahim loiyóre, Kolim loiyóre de cúddor bái. Óito fare yían Kolimor boiyar. Yían boiyar Kolime diyé de Ibrahimore. Hétolla de asé uggúa óibolla hoódde. Lekin uggúa zudi óileyo, lekin Kolimore biccác gorí no fare. Fagoi ciñ loiyaré, ek Kolimare ciñ lom maiya. Hétolla hoóidde onoráre. Zindigir mazé mara foille fúañti maro, zeikká goríba goró, lekin bicí cong goríyoré RSO hoóde íbaré yung no goijjó, mor báiyain. RSO hoóde íbaré yung no goijjó, RSO hoóde íba jahil manúic. RSO manúic gomó asé, Allah dile, gom asé, lekin leit gorédde zibá asé Kolimma, íte jahil manúic. Íte hodún ítar elakar hodún manúic de asé, banai raikké, íte hodún jahil banai raikké manúic ínoré. Ei jahil ínoré íte kúni ókkol gorába. Toi oinno elakar asé, aró bála bála manúic ókkol asé, RSO mazé beggún bála héçe becadi héçe, mani becad dók de asé, bála manúic ó asé, lekin tará honó ki no hoó, eilla zulumor mazé no zaibó. Kessú manúic asé de, iíne zulumor mazé zai, iín de asé, iín de asé, Kolimma de asé, iínoré de asé, fali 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 de asé, raikké manúic iínoré. Ar Kolimma de asé ki no hoó, Kolimmar andaror manúic, Kolimmar búñçor manúic, Kolimmar de asé bútoror manúic iín. Hétolla de asé ki no hoó, Kolimma iín loiyóre de asé kessú de asé ítar de asé mafat hásil goré. Toi báiyain, añárattú zudi se uggúa hotá, Kolimmare zudi fúrai félai faitto, Kolimma zudi duniyaittú fúrai zaitoi, tarfore de asé ki no hoó, cánti ói zaitoi. Kolimmare dekí de, añára, añí uggúa hotá Dhaktor Yunus loi bujjí, lekin Dhaktor Yunusor uddé dur no dekí. Lekin zibá Kolim asé, Kolim ze jahil manúic, ze de asé ki no hoó terrorist, e Kolim. Itattú dhoóñr ite, ite dhoóñr uggúa jahil. Jahil mani, gura gura de asé jahilor ottor mazé, jahiliyator ottor mazé de asé ki no hoó, gura gura fuain foijjonto de asé, mela fuain dóre de asé zinda gari felail. Ite híyattu aró jahil ite. Ite Kolimma óiye de ite dhoóñr jahil. Hétolla de asé mor báiyain, kiyólla ite zero pointor mazé bicí manúic ókkol de asé ki no hoó dóngco gorí felaiyé. Baade añárar héçe dóngco goijjé ARSA re. Baade de asé eçé házar házar manúic mari felaiyé refugee kemfor mazé. Tarfore de asé ki no hoó, ziyólot mazé de asé, ehóno foijjonto 2000 manúic asé. ARSAr manúic asé, oinno manúic ó asé. Te hétolla buzá modde buzídde, bicí beggúla gúrai garáiyore saidde, RSO hoóde íba zudi Kolimma leidar tákile, Kolimma zudi leidar tákile, hámaka surha policy ektiyar goríbo tará. Hámaka surha policy ektiyar goríbo. Itará mazé mazé, mazé mazé zudi ARSAr manúic faidde óile mari félaibo itará. Hétolla hoóidde, zindigir mazé itará biccác no goijjó, take oinno zonoré biccác goille goijjó, itará biccác no goijjó. Kiyólla itar hotáttu, kiyólla ite de asé ki no hoó ekkán, goré arekkán. Kolimma. Te hétolla de asé, añárar de asé, ziín ARSA tonzim ókkol asé, Allah dile iín honó húciyar, iín honó de asé ki no hoó, honó nasutur manúic no, Allah dile, iín de asé ki no hoó, eçé murár bútore tákite tákite de asé, taráttu de asé, demak no loi, ar bari giyói, Allah dile, tará de asé ki no hoó, larái goitté goitté de asé, taráttu de asé, beggún torjurba ói giyói, torjurba ói giyói, Allah dile. Hétolla hoóidde, incáallah, uggúa yó no óibo, Arkan ó azad óibo, incáallah, tarfore de asé ki no hoó. Toi báiyain, onorá só arekkán. Ze nobi sínnaye ítarare de asé ki nohó thiañ foicá diyóre modot goijjíl. ARSO-re. Hé nobi sínna zette de asé Bormar mazé góille gái mottor. Kolima bordac no goré. Lekin kolima e buzurgo hoiyé de ki hótom gorí félo, nobi sínnar partyre. Hodukkún mani mari félaiye. Hodukkún Ruáingga mari félaiye. Hodukkún añára Ruáingga mari félaiye. Ar hítara zudi aijja tákito, ki nohó de asé, doccá Mog óile maitto, doccá Mog bagir óile maitto. Tarfore de asé, iín bicí dhoóñr, ite dhoóñr jahel ite kolimma. Ó báiyain, ite kolimma ite dhoóñr jahel, ite de asé mone goró de añár uottú honikka no tók, ar zibá aibá aiyók, ítare aññí hótom gorí félaiyum. Lekin ite báilo dibo, báilo di uggúa óito saibo. Uggúa óiba ade de asé ki nohó, ete buturgo, buturgo de asé ki nohó, ite hótom goríbo. Ite saádde de asé ki nohó, Arkanor de asé ki nohó, Arkanor zobinor mazé 23 zon tók, lidar, ar no tók. Ar zibá aibó aiyók, hótom goríbo. Muhibbullare maincé zeto saport gorér, hótom goijjé. Dil Muhammodore zeto maincé saport gorér, hótom goijjé. Ín hone goijjé de, beggún ARSO-ye, beggún kolimma goijjé de ín. Ar honikka goijjé de, beggún kolimma goijjé de ín. Hétolla mor báiyain, mor hotá tó goiccá tuiccá no óiyo, hotá yó lamba ói zargói. Toi hotá eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullah.